Pathian thu thiangtho sim in a la ngaitha hitiu. Thupilte bung 6 châng 1 kipat a châng 35 chan. A thupi: Umchan ding hilna. Châng 1. Ka cha, la invengte â ding ah la kipau tiam a, midang khat kiang ah la kigen awk chun. Châng 2. La kamsuak in a hun mat la hi tai. Châng 3. Ziaphat chule, ka cha, la invengte khut ah um la hi tai ti kihian la, zia hi bawl in kisutdok in, chia kingang inla, la invengpa kiang ah kingainiam tak in va lût in. Châng 4. La mit chu imutsak inla, la mitvun le imut vuangsak in. Châng 5. Samanpa thâng ah sapeng a taidaw gual leh, vacha manpa khut ah kipat vacha a lendaw gual in kisutdok in. Châng 6. Nang mi thadapa, niksa kiang ah chia inla, a hindante sut inla, pil ta'n. Châng 7. Amau chun hausa, lamkai leh vaihawm neilo in. Châng 8. Nipi lai in a la khawm un, pawltâk hun leh a nêk ding uh a pawkhawm sek ui. Châng 9. Aw thadapa, bangchan a hem la lup ding, bangtik leh hung thodok ding la hem? Châng 10. Lum ta di ing ka tin, chawmkhat imu kit ta di in, khut âng kua in kichawlna lai ing ka, la ti chun. Châng 11. Chatgana chu gucha gual in hung tung intin, tâksapna chu hiam leh thalchoi, gâldo mi gual in hung in a. Châng 12. Mi ginalo leh phalo chu dangnâl tak in a vâk tawl tawl in. Châng 13. A mit ah mi ho in a keng in thu a gen a, a khutzung in mi a hil sek a. Châng 14. A lungthim lululna'n thil phalo a suangtua zing in, kituaklona chu a tu zing sek hi. Châng 15. Zia gual mite chung ah chun haksatna a hung tung phut sek a, siamphat kit gual lo khop ah siatna phût lo in tung in a. Châng 16. Lalpa huat lam thil paguk a um in, a kidak lam thil pasagi a um hi. Châng 17. Mitte chapote, lei zuau theite leh mawna neilote thisan suana khutte. Châng 18. Thil phalo suangtua sek lungthimte, siat bawl ding ah kalzângte. Châng 19. Zuau thei a hiatpitu a pangte, inkuan sung ah kituaklona chitute hi. Châng 20. Ka cha, la pa thupiak zawm inla, la nu hun hilna le kihetmawsak kin. Châng 21. La lunggil in vop zing inla, la ngawng in ok in. Châng 22. La vâkvêlna'n hun pui intin, la imut kâl in hun veng zing intin, la thawdok phat leh hun holimpi in a. Châng 23. Thupiak chu thaumei ahi'n, thuhilna chu vâk ahi, thununna a sukdikna chu hinna lampi ahi. Châng 24. Midang zi ah kipat le numei jawntatnu kam thimna kipat hun veng in a. Châng 25. La lung in a mêlhoina chu thalâk inla, a mittet hoina'n hun hip in hun man ki hen. Châng 26. Nawchizuaknu chu vaithum tang khat bep ah mu thei ahi hen, jawntatnu chun pawsal hinna lul tak chu bangmalo a suaksak sek hi. Châng 27. Mi'n a puan kâng khalo in bangtin mei-âm chun thei ding a hem? Châng 28. Ahilole, keng kâng khalo in mi mei-âm chung in bangtin chia thei ding a hem? Châng 29. Zia gual chun kuale a invengpa zi tawh lumkhawm ah, khoi kha tapo chu gawtlo in suakcha pua'n a. Châng 30. Mi'n a kilnêm ah a nêk ding a gûk chun, kuama'n a simmaw ngai puau hi. Châng 31. Ahi'n a mudo chun vang a le sagin din kit intin, a in ah a nei thil zosia le lâkpiak in au. Châng 32. Himaleh, numei jawntatpi tapo chu hetthiamna neilo ahi'n, ama hinna kisuksiat bep ahi. Châng 33. Beliam leh mualphona chang intin, a zachâkna chule theknam thei ahi ta puai. Châng 34. Mitthipna chun pawsal siatsona a chawkphul in, phuba a lâk phat leh daidawp pua'n a. Châng 35. Kitatna sum chu pom pua'n tin, thilpiak bangzat a tam pe guma le chin le a lungdam diak pua'n a.